Mejuah-juah perpulungen Tuhan, jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabu online. Ope denga kita ngaloken kebenaren Kata Dibata, si pesikap perukurenta, pusuhta, ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur man baNdu, malem kel ate kami, sebab i bas kerina perdalanen kegeluhen kami tetap nggejapken penemanindu i bas kegeluhen kami. Tetap kami metedeh nandangi kataNdu, gelah kataNdu e ngajari kami, mpersingeti kami, mimpin kegeluhen kami, gelah alu bage kami pe reh sikapna ndalani kegeluhen enda. Sampat kemahenNdu nuriken kebenaren kataNdu, gelah alu bage banci ia nuriken kebenaren kataNdu e man kami kerina anak-anakNdu, man kerina perpulungenNdu. Enda me kami kerina raduken kegeluhen kami, si niendesken kami arah pertoton enda, Tuhan. Reh kami man baNdu i bas gelar Tuhan Jesus. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, Kata Dibata i bas oratenta i bas bahan PJJ sekali enda, ibuat i bas Roma 15 ayat 7 seh ayat 13. Roma 15 ayat 7 seh ayat 13, ogeken kami bagenda nina Kata Dibata. Batang belinna, Berita Si Meriah isehken pe man kalak si labo Jahudi. Bagi Kristus enggo ngaloken kam, kam pe alokenlah temanndu sapih-sapih kam gelah terpuji Dibata. Sabap kukataken man bandu maka Kristus enggo erdahin guna kalak Jahudi, lako ncidahken maka Dibata setia i bas nehken padanNa man nininta nai. Janah gelah kalak si labo Jahudi pe banci muji Dibata erkiteken perkuah ateNa. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "E maka kukataken bujur man bandu, i tengah-tengah bangsa-bangsa si deban rende me aku muji gelarNdu." Tole nina, "O kam kalak si labo Jahudi, meriahlah atendu ras bangsa pilihen Dibata." Lit ka pe tole tersurat, "Pujilah Tuhan, o kam kerina kalak si labo Jahudi, pujilah Ia, o kerina bangsa." Bage pe nina Nabi Jesaya, "Turah me tunas i bas urat Isai nari, keke me ia pagi guna merentah kalak si labo Jahudi, janah man bana me kalak si labo Jahudi e erpengarapen." Dibata sumbul pengarapen, Ialah ndemi kam alu keriahen ras kemalemen ate, erpalasken kinitekenndu man baNa, gelah erkiteken gegeh Kesah Si Badia reh tambahna pengarapenndu man baNa. Terjeng jenda. Perpulungen kekelengen Tuhan, salom, juah-juah, salam sehat, toto kami, kam kerina, tetap sehat-sehat, murah rejeki, tetap paguh erkiniteken, gelah alu bage banci tetap kam kerina perpulungen kami, GBKP Runggun Cibinong, bage pe si menyaksiken channel YouTube enda tetap ermalem ate i bas situasi-situasi kegeluhen enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, tema PJJ-nta sekali enda e me kap alokenlah temanndu dalam rangka kita beroikumene, artina, memahami biak-biak gereja, dalam arti kata, aminna pe berbeda-beda kita secara gaya pelayanan, doktrin, bage pe kegeluhen gereja, tapi kita sada kap Tuhanta, e me kap Tuhan yang satu itu yang mempersatukan kita, tapi tetap menghargai perbedaan, tetap menghargai erbage kinierbagen, erbage-bage macam caranta erdibata i bas kegeluhen enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, bahan PJJ si enggo iogeken kami ndai, Roma 15 ayat 7 seh 13, perlu lebe iangkatken kami, ikataken kami bagenda, ertina kegeluhen enda i japa pe lit nge rusur erbagena. Pasti banyak sekali kepelbagaian ntah pe perbedaan-perbedaan. Semaka enggo menda rusur si begi, enggo menda rusur si idah, ntah pe slogan-slogan, stiker-stiker, ntah pe khotbah-khotbah pandita si begi, khotbah-khotbah serayan Tuhan bahwa berbeda itu indah, nina kin. Ertina perpulungen ni Tuhan, ya, si jadi tema pokok i bas surat Roma enda, ya, adi sinen pasal 1 seh pasal 11, e me tema kerna kinirsadan kalak Jahudi bage pe kalak si la Jahudi i bas pembenaren kiniteken si ibereken Tuhan Jesus, pembenaran iman melalui Tuhan Yesus Kristus. E maka ertina adi sinen gaya Paulus i bas nulisken tapi nuratken surat Roma enda, i je isapa, dia menyapa perpulungen e alu kata, "O senina-senina," la lit si ganjang teruken i je, la lit ia berbeda penatapna nandangi perpulungen si isehkenna surat e. Aminna pe Paulus sengayak matena pe lenga bo ia pernah ku Roma, tapi merasa terpanggil Paulus e erkiteken ketulusen hati, e maka ipesehna surat enda man perpulungen Roma. Erkiteken si e kalak Jahudi ras kalak si la Jahudi rusur kal isapa Paulus, "O senina-senina," gelah ncidahken la lit perbedaan i bas perpulungen enda. Aminna pe lit geseken, aminna pe lit tentu si idah surat Roma enda lit perbedaan, perdebaten, perubaten paksa si la siangkan. Si erbanca temanta sendah nina ngatakenca, "Alokenlah temanndu," nina. Artina sebelum sope lenga kerehen Kristus, sope lenga kerehen pelayanan ku je, artina sope lenga kerehen surat Paulus ku perpulungen Roma e, dua golongan enda enggo lanai siangkan. Erkiteken pernah lit terjadi hal-hal si la bagi ukur i tengah-tengah kegeluhen kota Roma paksa si. Kaisar Nero paksa si menganggap bahwa kalak Kristen, apakah kalak Kristen Jahudi, tapi kalak Kristen si la Jahudi, menganggap kalak Kristen si erbanca huru-hara, si erbanca perubaten, permasalahan i kota Roma, semaka ipelawes me kerina kalak Kristen i kota Roma nari. Enda banci sinen Perbahan Rasul-Rasul 18 ayat 1. E maka enda jadi perubaten, enda jadi perdebaten. Kam nge erbanca bagenda nina kalak si la Jahudi man kalak Kristen si Jahudi. E maka kalak Kristen Jahudi tentu minoritas paksa si. Kalak Kristen si la Jahudi mayoritas. E maka i bas surat enda secara umum iban me pemetaanna si megegeh ras si la megegeh. Si megegeh e me kap kalak Kristen si la Jahudi, si la megegeh e, si minoritas e, e me kap kalak Kristen Jahudi, bage ia. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, ya, adi inen ka i jenda bahwa melala erbage-bage pandangen, melala erbage-bage sudut pandang si erbanca perubaten-perubaten, perdebaten-perdebaten. Adi nina kalak si la Jahudi, labo perlu nari kita erban patoken-patoken pengajarenta nandangi tradisi-tradisi padan si ndekah. Eda kam lanai bo lit, lanai bo pas e, bagem kira-kira nina. Kita enggo perjanjian si mbaru, ntah pe tradisi si mbaru, lanai bo perlu pake, nina. Sebab kalak Jahudi pe akapna ia si makana i bas babo doni enda si hebatna. Perdebaten bage. Tapi Paulus ngatakenca labo ia membela kalak Jahudi. Tapi merangkul enda kerinana, saling ngaloken temanndulah kam kerina, nina. Ertina, Jahudi pe harus ia perlu kalak si la Jahudi. Kalak si la Jahudi pe harus ia meteh bahwa dasarna erkiniteken e, e me kap arah pemberitaan si nipeseh Dibata melalui pemilihen kalak Israel ntah pe kalak Jahudi. Jadi la banci istilahken kerina. Aku rusur kukataken, bicara keras pe aku ngatakenca, tetap nge enda harus sirgai kalak si enggo ndekah, si melayani, si pernah melayani tengah-tengah runggun enda. Tapi ertina kalak si enggo senior i tengah-tengah runggun enda, si enggo kataken ndekah i tengah-tengah runggun enda, harus saling ngaloken, ertina ia pe harus jadi perberita, harus merangkul ka alu cara-cara si up to date, alu cara-cara si dinamis, sebab perubahan-perubahan kegeluhen enda lalap nge enda berubah, zaman enda lalap dinamis. Tapi kita la banci menutup diri, la banci kita bagi katak dalam tempurung, la banci kita bagi katak i bas sudu, tapi kita harus ngidah bahwa doni enda seh kel luasna, seh kel belangna. E maka nina, "Alokenlah temanndu. Terimalah temanndu, terimalah temanmu, seperti Kristus telah menerima engkau," nina Paulus man perpulungen si rubati paksa si, man perpulungen si la siangkan paksa si, Perpulungen si kelengi Tuhan. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, nina, selaku kalak si megegeh, lit kalak e memandang rendah kalak Kristen si lemah, e mekap kalak Jahudi. Akapna, ya, lanai bo perlu ritual, lanai bo perlu kita sunat-sunat. Tapi memang nina Paulus, lanai bo perlu kita sunat, tapi tetap nge kita harus saling menghargai, nina. Alu cara enda me kinirsadana antara kalak Kristen si la Jahudi, bage pe kalak Kristen Jahudi banci ceda. Banci ceda perpulungen Tuhan, banci ceda. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta, Jesus Kristus, benturen si megegeh ras si la megegeh enda nina Paulus, enda banci ncedai keharmonisen i tengah-tengah perpulungen, banci ncedai misi si ateta man pesehenken selaku kalak Kristen, ndalanken perintah Tuhan Jesus. Katakenlah, erberita si meriah e banci la erdalan alu mehuli. E maka ipake Paulus i bas suratna enda bagi kata kami nai, isapana kerina perpulungen e, o senina-senina, la lit perbedaan. Si megegeh engkelengi si la megegeh, bage pe si la megegeh ngaloken si megegeh, bagi Kristus enggo ngaloken kita kerina guna kemulian Tuhan Dibata. Alu bage, maksud Paulus, keutuhen i bas perpulungen tetap banci ipertahanken i bas menghadapi tekanan-tekanan si reh i darat perpulungen nari. Di luar dari jemaat, ancaman-ancaman yang ada di luar dari jemaat itu sendiri, caranya, carana e mekap harus menjaga keharmonisan, nggeluh ersada perarih i bas tengah-tengah kegeluhen gereja, kegeluhen perpulungen, nina. Sebab keharmonisen kalak si tek i bas perpulungen pe enggo merupaken cara mpermuliaken Tuhan. Jadi, persinget si isehken Paulus guna ngaloken sada ras si debanna, alasenna e me kita enggo ialoken Kristus, janah tujunna e me mpermuliaken Dibata. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, temana enda ertina lanai bo erbahan kalak Jahudi, kalak Junani, tapi kerina kita enggo ersada. Kita kerina enggo ngaloken Berita Si Meriah ni Tuhan Jesus. E maka bicara erbage-bage pe cara, bicara erbage-bage pe caranta ersembah man Dibata, gaya pelayanen, cara berteologia, ras si debanna, e kerinana nambahi kebayaken i bas kita erpemeteh, erkiniteken i bas tengah-tengah kegeluhenta i doni enda, erkiniteken man Tuhan. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta, Jesus Kristus, ertina ikataken i jenda, kalak si labo Jahudi banci muji Dibata erkiteken perkuah atena arah pelayanen si isehken kalak Jahudi erkiteken kalak Jahudi enggo lebena ndahi ise Dibata si tuhu-tuhu e. E maka kalak Jahudi pe la banci megejang rukur selaku ia enggo leben, tapi ia pe harus merangkul. E bage ia. E maka kalak si la Jahudi pe la ka banci kitik ka akapna kalak Jahudi enda. E maka harus ia saling ngaloken bagi bahan PJJ-nta enda, perpulungen ni Tuhan. Sebab Daud pe ikatakenna i bas Masmur 18 ayat 50, i je ikatakenna, Daud muji. Muji ningen e i bas pengertina ngakuken. Orang yang memuji Tuhan berarti dia mengakui Tuhan. Daud mujiken Tuhan bage pe ngakui Tuhan i tengah bangsa-bangsa, i tengah-tengah bangsa-bangsa. Jadi Paulus menafsirkan kata-kata Daud enda i bas Masmur 18 ayat 50 enda, bahwa Dibata pe erdahin man kerina bangsa-bangsa. E maka harus kita ngaloken temanta, sebab ia kin pe tinepa Dibata i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Ketika orang bersama-sama memuji Tuhan, berarti dia bersama-sama mengakui kebesaran Tuhan. Dalam pujian itu adalah, dalam pujian di situ juga ada pengakuan iman. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, ya. Itambahken Paulus terus, itegasken Paulus terus uga gelah banci kita ngaloken teman sada ras si debanna bagi bahan PJJ-nta enda. Sebab ayat 10 seh ayat 12, bahan PJJ-nta enda kutipen-kutipen si bahan Paulus ayat 10 seh ayat 12, ayat 10 enda kutipenna arah Ulangen 32 ayat 43. Tentu Paulus pe la nilahken padan si ndekah. Bage pe ayat 11, Masmur 117 ayat 1. Ayat 12, Jesaya 11 ayat 10. Ate Paulus ngatakenca bahwa Perjanjian Lama pun sudah lama mengajarkan bahwa Allah itu menyuruh orang Israel untuk merangkul bangsa-bangsa lain, Tandanya orang Israel itu dipilih Tuhan bukan karena kehebatannya. Labo erkiteken kebeluhenna. Bage ia. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, alu bage kerina tulisen padan si ndekah ikut ersaksi kerna pendahin keselamaten Dibata si mbelin, si lit i je Israel, bage pe berdampingen Israel e ras bangsa-bangsa si deban guna jadi corong keselamaten. E maka lanai banci kita saling curiga, lanai banci sikataken, "Aku me si hebatna, gerejaku si hebatna, gerejaku si mantapna pelayanenna." Kalak ah la sikap, "Gerejaku penuh Roh Kudus, orang itu tidak penuh Roh Kudus, gerejaku karena bertepuk tangan, gerejaku paling smart, paling mantap." La bage. Semua itu mendapatkan formula berkat yang sama dari Tuhan yang sama. Tapi perbedaan itu tetap indah dalam bingkai Tuhan yang satu itu yang memberkati kita. E maka perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ya. Adi tembok pemisah antara kalak Jahudi ras kalak Jahudi pe enggo ibongkar Paulus, kai nari tembok pemisah antara golongen si megegeh ras golongen si la megegeh? Ntah golongen kai kin pe gelarna i bas perpulungen enda, ntah golongen pertama si menteki gereja, ntah golongen si mbaru-mbaru reh, lanai bo lit e. Alokenlah temanta uga bagi litna. Uga bagi litna ia. Kami la pernah ngambat-ngambati perpulungen muat bagin, uga kin pe belinna atena secara jumlah, secara sen, secara perhatian, silahkan. Tapi mari uji motivasi pelayanan kita. Artina harus kita saling memahami i bas tengah-tengah kegeluhen enda. E maka, misalna kin pe ateta erban penyegaren-penyegaren, penyegaren iman, penyegaren kiniteken, guna erban hal-hal si debanna i tengah-tengah runggun enda, sitenahken kin pe isi ateta ku jenda. Tidak tertutup kemungkinan kerna hal si bage rupana. Tetap banci enda silakoken guna pengembangan kiniteken. Artina, erbage-bage kerina lit i bas tengah-tengah perpulungen secara khusus GBKP Runggun Cibinong enda. Artina, serayan Tuhan enggo harus paling tidak banci, la gia 100 persen memetaken kai kebutuhen-kebutuhen. Mana orang yang memang secara pengetahuan Alkitab si mungkin baru-baru denga ia erkiniteken sentabi kal, banci denga ia ibereken pemahaman alu bahasa-bahasa sederhana. E maka kalak si enggo meganjang ka pe sekolahna, la ka mengataken maka, "Ia anak e la ka angkana, mau tunaring pe," la bage. Kita harus saling menerima. Semua harus bisa saling merangkul. E maka banci. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, arah enda mengatakenca bahwa enda me si niarapken kita i bas tengah-tengah kegeluhen perpulungen, i bas ayat 13 nina, bas bahan PJJ-nta enda. Pake Paulus i je kata pengarapen. Atena, adi idalanken kiniteken e, ia kerina idemi alu keriahen ras kemalemen ate. Sebab sumber keselamatan itu adalah keharmonisan yang terjadi di tengah-tengah jemaat. E maka mesera kal nge kita rusur selamat-selamat ku japa pe bas tengah-tengah kegeluhenta ergereja, erkiteken kita pe lenga harmonis. Erkiteken kita pe lenga dame, erkiteken kita pe masih ada luka-luka yang belum kita sembuhkan, yang belum kita minta penyembuhan dari Tuhan. La sipindo rusur gegeh man Tuhan, semaka saling meteruk rukur, mesera denga i bas tengah-tengah perpulungen. Labo terjeng i runggunta, tapi i japa pe bage. Semaka melala gundari gereja, tah gereja kai deba bas babo doni enda, la siangka. Anggota PGI saja sudah puluhan, mungkin ratusan. Aku lenga kucek, bage ia. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, kerinana erkiteken kai? Oke, kalau secara positif sikataken, guna nambahi kebayaken pengalaman, la masalah. Tapi megati e kerinana sikataken e guna nambahi pengalaman, kebayaken, pemeteh erkiniteken, tapi e siban bahasa alusna, tapi sementara e kerinana erkiteken ego-ego pribadi, perpulungen Tuhan. Ego-ego pribadi. Aku la perdiatekenna. E maka ndarat saja aku. Aku sitik pe la tungkirkenna, sitik pe la begikenna aku. Mari kita lihat bersama. E maka nina Paulus sikataken i je, labo banci sisilahken kalak, kerina harus melihat kebutuhan secara bersama-sama. Perpulungen si sederhana cara berpikirna pe, ntah pe si mbaru-mbaru denga erkiniteken, e pe harus belajar meningkatken pemahamenna, pemahaman kinitekenna erdibata. Perpulungen si enggo meganjang sekolahna pe harus kang meteh kai ka kebutuhen teman-temanna si mbaru-mbaru denga erkiniteken bas tengah-tengah kegeluhen enda. arah keharmonisen nggeluh, arah kita ngaloken temanta uga bagi litna, tercermin me, tergambarken me uga dalan keselamaten e i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi perpulungen ni Tuhan, enggo me sieteh bahwa erbage-bage aliran mbue kal aliran gereja babo doni enda dalam rangka kita beroikumene ninta. Adi ning kami ngatakenca, jadi momok kal nge asa gundari, ya, jadi momok, perbedaan doktrin, perbedaan ajaren ras si debanna, perbedaan cara menafsirken Pustaka Si Badia, ngidah Pustaka Si Badia, sudut pandang erbanca perbedaan berteologia, perbedaan merumusken ajaren, bage pe perbedaan dalanken pelayanen i bas tengah-tengah kegeluhen erkiniteken selaku warga gereja, kai kin pe gerejana. E maka, bagi kata kami ndai, melala aliran-aliran gereja, kita kin pe la siangka. Ning kami labo masalah. Guna semangat pandita me lo masalah ertepuk-tepuk. Kita akan terus kaji, la masalah ya. Tapi ertina si jadi penting kal bas kita, e maka si jadi momok kal, si jadi masalah kal, e maka la kita maun-maun ngasup mbedaken apai ciri khasta, apai ka si la harusna pengajaren-pengajaren masuk ku kita. Contoh, contoh. Megati kita gundari enda, kami pe menyadari pendeta, merat kal gundari kam kerina perpulungen, sederhana min atendu kerina nehken kata Dibata. Payo, kami pe labo ipersilahang kami, labo silahken kami soal si. Kita akan berusaha menyederhanakan. Tapi ning kami keseimbangan ini tetap penting. Keseimbangan antara konsep bage pe penerapenna ku perpulungen pe tetap penting gelah paguh palasna, tapi paguh pendalanken perpulungen e carana erkiniteken i bas tengah-tengah kegeluhen enda. Semaka sugapana pe perpulungen e ngasup ngalokenca. Ngaloken erbage-bage curak peribadahen, pelayanan gereja, metode pengajaren gereja si erbage-bage bas doni enda. Tapi si pentingna kal, megati misalna, tah lit anakta erjabu ia man anggota gereja GBI, GBI e enggo ikataken masuk PGI. Kai pentingna maka kataken kami si? Lit piga-piga kasus si bagenda rupana. Erjabu anakta e, anggota GBKP, ku calon teman geluhna anggota GBI. E maka gereja GBI ndai sentabi lang kami langsung-langsung saja ngataken soal si sentabi kal. Gelah jadi pelajaran bage, gelah jadi pelajaran. Sampai GBI mengatakan anggota PGI. Gelah jadi pelajaran. Kam harus mulihken ka peridi, iperidiken ulang nina. Padahal formula baptisan, formula peridin e tetap nge i bas gelar Bapa, Anak ras Kesah. Artina Dibata si sada ndai, Dibata si mbelin, si sada ndai, Allah yang satu tadi memberikan berkat yang sama dengan berbagai bentuk macam pengajaran gereja di dunia ini. Oke. Artina, adi siperidiken ulang ka kalak e, berarti enggo lebihen kita bagi Dibata. Kalau kita, adi kita mpersilahang kerna formula baptisen e, rusur terjadi semaka kita la siangkan perpulungen si kelengi Tuhan. Ning kami ngataken bahwa PGI merangkul itu semua. Bahwa tidak ada lagi orang yang dibaptis ulang, tapi cukup diterima. Karena mungkin poin-poin pengajaran di gereja yang A menuju ke gereja yang B itu berbeda. Berbeda. Maka lanai bo perlu baptis ulang. Lanai bo perlu ia iulihi iperidiken. Ertina enggo si lebe Dibata. Enggo megajang rukur kita hal si bagenda rupana. Tapi pokok-pokok pengajaran tentu berbeda. Jadi perpulungen Tuhan, dalam rangka kita beroikumene, dalam rangka kita berpikir bahwa Dibata si sada e atena gelah gereja e sada dalam arti kata bukan harus satu dalam arti kata disatukan semua, lang. Tapi gelah ngidah bahwa lit kap sada Dibatanta si mereken kinierbagen cara berpikir, semaka lebih bayak ka, lebih kaya, lebih bayak ka pengalaman si nidalanken kita bas tengah-tengah kegeluhen gereja. E maka aset si utamana ke bas tengah-tengah gereja, e me kinirsadan. Tapi enda me si mesrana kal ilitken kita bas tengah-tengah kegeluhen enda. Jadi perpulungen ni Tuhan, ertina, i bas kesempatan enda marilah kita saling menerima. Sabda kam lit kap bas PGI enda piagam saling menerima nina kin. Piagam saling menerima. Saling menerima ajaran masing, saling menerima, apa namanya, konsekuensi masing-masing. Tapi ertina baptisen ndai la banci sipersilahang kerna hal si bagenda rupana. Jadi perpulungen Tuhan, mari menerima kinierbagen si lit tengah-tengah gerejanta, gelah alu bage banci kita nggejapken keselamaten e hadir bas tengah-tengah kegeluhenta. Amin, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, Kam enggo ngajari kami, guna kami banci ngaloken teman kami uga bage litna, perbedaan-perbedaan si lit, cara berpikir, corak teologia, cara ndalanken pelayanen, e kerinana nambahi kebayaken kami erkiniteken, tapi tentu lit ka nge ciri khas kami si arus idalanken kami. Tentu gereja-gereja masing-masing pe lit pokok-pokok pengakun kiniteken ntah pe ikataken konfesi. GBKP pe lit ka nge ciri khasna, tapi labo tertutup ia nandangi kedinamisen zaman ntah pe perubahan-perubahan zaman. Tapi tetap nge kami terus erlajar, guna banci kami saling melengkapi, ngidah hal-hal si mehuli bas teman kami. Bujur Bapa, sampatlah kami ndalanken katandu, sabap Jesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin.